Na sia i mah tawh a khatna mah pia zel hang ei. Thuzaksak ding amah le numeite a sam hi ni. Numei lam panin ah, maikal sung mate, i numei lawmbawm mission te maw, numei nupite i mission lawmbawmte kaikhawm ding hi hang. Ina, a ngah nai lo lawmbawm i neih leh i veng tekah mate numei makaite in hong pia ding hi cih zong zasak ing ei. Khai le, i vekpi in dingto dih ni ei. Dena Sia Ngaih Thang cih mah bangin ah khutte lamto dih ni ei, i lam thei hiam aw maw tawh? Lam zihziah dih ni ei. Shalom thum vei maw tawh, hawng ziahziah ni ei. Khat, nih, thum. Shalom! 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 Amen. Topa'n mimal kim thupha pia ta hen. I vekpi in tu kik ni ei le. Tuni sun hun in ah eite Pasian kammal tawh hanthotna hong pia ding Sia Tuang le a zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh muak ziahziah ni ei, Siapa hun pia ni. A kum bel thei nawn keng in ah, siapa'n thei in cin. Siapate kilet that lai thu khat hong gen pak ning ei. In ah, tua lai-ah a let that pen ka pa ahi ve. Ka pa in ah sianu pen, a pa in ah a ap in ah, tua leh hong pai, hong pai in ah, a nuai pan ah a san ding ciang a kaito in ah, siapa in a khut lang ni a kaito in ah pulpit tung a amau tan a tut ding ciang a, a biang hi in ah, cisak se maw. Sia na phawk lai in ah ken na nuai pan a ngen gige kai ve. Phawk lai mah. Kum bangzah ai tam tua pen tun a kum bel thei nawn keng ei. In ah, ka pa'n bang ci hiam cih leh, lawmte'n ngaklah tuak peuhmah sem mengmeng ni ei, ci a, amah let that ding ei ci a maw. Tua pen, tua lai in ah siapa pen hih zah in ah no suak lo hi a ci kai ve le. Tu in ah no suak sitset in ah, ka kimuh loh sawt peuhmah kei neu lai ka kimuh lo hi in. Tu in amau na i ci lai hi uh hiau ei te. Topa hoih taktak hi cih mate. A dang tampi ka gen ding theih keng, i pawlpi bup tang in ah siapa thu gen leng, a man hi pah hi. Pasian sungah i nuntak leh kino suak hi. Halleluiah. Halleluiah. Sia Thang Boih, ko Falam ah sang kah khawm hi in ah, Lai Siangtho sang ah. Tua lai-ah pen a vom ngiungiau. Hi mai lo hi mate Sia Sang Boih. Ngo hiuhiau, vak ngo hiuhiau a ci ta le. Tu in ah bang hun a zi na nei hiam zong thei kha ngei. A tate khawng tawh tu lihliah in ah, Topa sungah kipicing hi. Halleluiah. Kong theih tampi tak na om uh a, kong theih loh zong tampi tak na om uh hi. Ken kong theih loh hang hong thei pawlkhat na om ding uh a, no nong theih loh hang ken kong theih pawlkhat om ding hi. Tua khempeuh i Topa hang ahih manin ah i biak Pasian a minthang ta hen. Tuni India pan a hong pai, i zinmangpu ci ni ei. Kei a ding in ah ka behpa hi, ko ngaihte beh pawl e maw. Hong kimudah mahmah ta leh ngaihte mah hong kici teitei vo. Ka hamphatna uh pen tua pen, ngaihte i mawk ai, kitawng kei in ah kivua kei ta leh zong, huapa kuate a ci leh ngaihte hi veve. Ka hamphat mahmahna uh hi in ah, kei ka khua Kansau hi in ah, tu laitakin ah, pastor ka sepna pen Leipi Tuiphum pawlpi ah, pastor khat hing cih tua a tom mahmah in ah, kimeisenna le, Pasian hehpihna tawh nu le pan tuni ciang hong dampih lai-in ah, 2010 kum in ah ka pa in ah pastor sepna kum 50 service tawh Cikha Tuiphum pawlpite, pawlpi panin ah pension tawh khawl in ah, tu-in zong ka nu le ka pa in hong cidampih lai hi. Topa thupha hi. Thu hong ngetsak, thu hong ngetpih, Pasian nasemte adingin ah na thungetna uh ko innkuan mahmah in ah sang kha hi ung cih pen tuni hih lai panin ah ka lungdam kohna tomno khat hong gen nuam ing. Hih bang hun ka ngah theih nadingin ah Pasian hong gelsakna nuai-ah pawlpi siate, upate thukimna tawh hih lai-ah kong din theih manin ah angtang mahmah ing, angtang mahmah ing. Pawlpi bup mimal kim i biak Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Tuni in ah biakinn tun khit cianga i zinmang teng koi hun zangsak ding hiam ci-in ah kikum leh pen kei sangin ah a taltak zaw vive, a piakhuai zaw vive ahi a, ahi zongin ah kei a neu penpen, penglam galkap dan ci ni, penglam galkap dan in ah a neu penpen meh lian tawi kha ka hih manin ah tua pen Topa hang ci ni in ah ka lungdamna hong pulak nuam ing. Sia Tuang a tun a tom hang a thugen sau hi cih na gei-ahte na noset inla na tut sawm dih uh le. Halleluiah. Sia Tuang a tun a tom hang a thugen sau ahi aw, a tawp dong ngai ni na kici dih uh le. Halleluiah. Tua pen ei thuphatna i sak dih ni. I tun tom mawk ahih cianga i hun tom leh kisum lo ding e maw? Tua pen Lai Siangtho simna, Lungdamna Luka lian 18. Lungdamna Luka lian 18, a neu 9-na panin ah 14 ciang hong simsuk ning. Luka 18:9-na panin ah, amaute hoih kisa mahmahin midang khempeuh a simmawh bawl mite tungah Jesu in zong thugentehna khat gen a, thungen dingin biakinn ah mi nih a pai uh hi. Khat pen Pharisee mi hi a, a khat pen siahdongpa ahi hi. Pharisee mipa dingin thu ngen a, Pasian aw, kei pen midangte bangin a huaiham, a thuman lo, numei tungah a mawh mi ka hi kei hi. Hua lai-a siahdongpa tawh kibang lo ka hih manin nangma tungah ka lung a dam hi. Nangma tungah ka nuam mahmah hi, ci-in ah a pulak hi. Nipikal khatin ni nih sung an ka tang a, ka ngah khempeuh, ka ngah khempeuh sung panin sawmah khat nang tungah kong pia hi, a ci hi. Ahi zongin siahdongpa pen a gamla simah ding a, vantung lam zong dak ngam loin a dip humin kuncip a, Pasian aw, kei mimawh mikhialpa hong hehpih in, ci-in a ngen hi. Ken kong ci-in ah, hih mipa pen Pasian tawh kilemsa-in a inn a ciah a, a khatpa pen tua bangin ciah lo hi. Bang hang hiam cih leh a kiliansakte pen kiniamkhiatsuk ding a, a kiniamkhiatte pen a lianin kibawl ding hi, ci-in ah Jesu in thugentehna a gen hi. I simkhiat Topa kammal hi. A telsiam dingin ah, a nuntakpih dingin ah i biak Pasian in mimal kim thupha hong pia ta hen. Gen beh ding omsa lo hi ngei, tua pen kitel mahmah ei. Lai Siangtho pen khat veivei ka gen beh takte min tel lo thei zaw inah gen beh kei ziau le. Hih mi nihte mate, hih mi nihte nuntakna ah dena Shalom i cih pen mikim tungah a tung dinga Pasian in hong deihsak, hong piak daihna, nopna thupha pen hih thungen mi nihte sungah siahdongpa pen bangci ai ta, Pasian tawh kilemsa inah inn ah ciah kik hi ci ahih maninah tua pa pen Shalom tawh inn ah a ciah ahihna. Tua ahih maninah a khatpa i thungetna tuninah ngaihsun khawm ding hiang. Tukum i thubulphuh bang ai ta sia? Khantoh kum. Gemgam ke. Gemgam ke. Thupi tak ei. A khangto nuam lo kuamah kiom lo hi. I khantoh kum ding ahih mah zui inah i pawlpi a khantoh theih nadingin, i nupa nuntakna a khantoh theih nadinginah, i innkuan nuntakna a khantoh theih nadinginah hih khempeuh pen koi paninah hong kipan ding hiam cileh innkuan sung pan hong kipan ding hi. Tua innkuan sung i cinah koi pan hiam cileh mimal i nuntakna hi. Ka innkuan sungah kei pa ka hihna pen ka innkuan bup a pa hi bekin kei gua ka kisapteh pa kici thei lo kai ve, kei bek mah hi. Kei ka hoih leh ka zi ka ta hampha dinga, ka zi ka ta hoih leh kei hampha dinga, innkuan a nop leh tua innkuan, ka innkuan sung a nopna inah pawlpi sunga dinah hamphatna hong tun ding hi pan hi. Nung nipi inah pate ni ci leng, pate bang ai a nung nipi ah i letsong san kidong kawmkawm dih ni. I thugen ding zong tam thei khol lo, i te kaikhawm tawmtawm leng maw. Puanza e. Koi cia pha? Golpi. Golpi tak. Nupa zawn seih lian ing maw. Lai. Thupi luai. Tua hi leh ngaihsun sin ua leh. Tua letsong, nung nipi a letsong sang teng khut lam sin ua ken meng sanpih kei veng. A lai tam peuhmah hang ei. Na khia ua leh lungdam ei. Tuna nung nipi a sangin a silh pawl bang om khin lai nu cin. Tua pate ni-ah pa khat na hihna tawh pahtawina a sang dinginah kilawm na kisa taktak hiam cih na ngaihsut ngei hia leh? Naupang pawl. Hei, naupang pawl, hong en sin ua leh, naupang pawl. Hei, hong en dih vo, khangno pawl. Na pate uh zu nek lam a thei ngei teng khut lam ua leh. Lam sin ua leh. A nung lam a kilam ei. Na khiau, na khiau, hong kimu man inteh. Khatvei naupang kem khat a, a nu a pate zong tutpih zihziah inah, amau bel naupangte zuau phuak thei lo ai ve. Na nu le na pa kitawng ngei na theih teng uh, a thei khaten khut hong lam sin, lam ziahziah. Tua ciangah dingto uh la, na nu na pate uh en sin ua le kha ci le, nu a pate bel kun ngeungau keu se ai ve. En ngam lo e maw. Khat veivei letsong khawng i sante nop damdam napi inah, tua letsong tawh i kitan hiam? Aina, tua letsong tawh i kitan hiam? Tua letsong ngah dinginah i nuntakna a manpha takpi hiam? Cih khawng zong khat veivei ngaihsut zelzel uh ahi. Nute ni-a bang ai ta? Nute ni-a letsong na san uh bang ai ta? Nute na sei lai uh ina. Sei nawn lo maw leh? Ai banga mangngilh baih si uh ta leh. Ai e. Ka lai sai. Tua tawh i kitan hiam? Tua pen kua hong piak ai a? Pawlpite maw? Pawlpite piak. Tua pawlpite letsong sang dinginah i innkuan sungah i nu dinmun, i nu dinmun a santak mah i hiam cih pen tuni-in ah nute pate in i ngaihsut ding tua deih masa ing. Khatvei nupa camp kibawl ci ahi ve. Nupa camp kibawl in ah tua lai-ah siapa in ah nupate dong ci ei. Hong dong ning ei. Siapa in ah khat dingsak in ah, Pa Cin, Nu Vung tawh na kiten kum bangzah pha hiam ci dong ci ahi ve. Tua leh Pa Cin in ah kum 27 pha ci a lai sai. Siapa bel lungdam lua. Kum 27 nupa nuntakna zang ci pen khang khat hi mawk ahi ve maw, ahi na. Hun saupi tak zang kha ahih manin ah lungdam. Tua hi leh Nu Vung, hong dingto inla, Pa Cin tawh kum 27 nupa na hihna sung uh ah Pa Cin thupi na sak mahmahna khat hong gen sin aw le ci ci ei. Na kidong sin uh a le Suan no. No nupa kum bangzah pha ta na tun? Thei phak lo zen. Tua khawng kimangngilh thei e mah, nuam le laih ciam maw. Nu Vung zong dingto in ah kum 27 nupa nuntakna ah Pa Cin i hoihna, hoih mahmah a sakna, thupi a sak mahmahna pen a gen ding ngaihsunsun, ngaihsun, suak pak lo. Tam lua e maw, suak pak lo. Tua le siapa zong kisuang ahih ciangin, "Ei, Nu Vung na tu pak o, Pa Cin nang ding leh sin aw le," ci. Pa Cin ding leh aw le, Pa Cin nang gen dih aw le, kum 27 Nu Vung tawh na nupa nuntakna, Nu Vung thupi na sak mahmahna khat gen dih o ci le aw le. A lai sai. Pa Cin zong dingto in a lawmnu hoih a sak, thupi a sak mahmahna ngaihsunsun, ngaihsunsun in ah bang gen hiam cih leh, a lungtom lua ci. Tua pen a lawmnu hoih a sak mahmahna ahi dan ve le, a lungtom lua ci. Tua le numeite zong dawi lo hi. Numeite zong dawi lo. Thakhat tua dingto lian nu ci, ama tom zaw lai ci. Ama tom zaw lai. Kum 27 a ta bangzah hiam khat nei ding uh ahi ve. Tua lai-ah zi in ah pasal thupi sakna gen ding thei lo. Pasal in ah zi thupi mahmahna a gen ding thei lo nupa nuntakna sungah a khangto ding, a tate nuntak nading na mitkhau bawl sin uh a le, a lungkham huai zia. I neu tua kipan tapidaw ci pongin a dawdaw tawh, a dawndawn tawh, ahi na, a min pua. I nuntakna pen kizang to pong ahi ve, kizang to pong in ah i manphat lam zong kitel lo. I zial lama tute manphat lam zong tel lo. Ei manphat lam zong kitel lo in ah i tapidaw nuntakna pen Silver Jubilee khawng bawl, Diamond Jubilee, Golden Jubilee te kikhamkham napi, i nuntakna pen i manphatna i gen ding om lo nuntakna kitung thei a. Tua bang nupa nuntakna, tua bang innkuan nuntakna pawlpi cikmah in ah khangto ngei lo ding hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Ci leng lah hi gemgam ven mate. Khai, tuni nute pate, i tate ading khual dih ni. Ei pen hih ciang tawh deihtaka sem leng ei ading pen tua hi ta hi. I tate khang ding, i tate khang ding tuni-in ah planning i neih kul hi. I tate hong khangto leh i kim i pam ah ngeina a kibang lo, a hoih mahmah la om ei, a sia mahmah la om ei. Tuate sungah i tate khangto dia hong kithawi in ah hong phul letlet, hong phul letlet, hong so letlet laitakin ah i tate i Pasian tawh introduce, meisatna i neih kei ngeingei ahih leh i khang pen a bei ding ahi aw. I nuntak hang i khang kizom lo kha ding ahi. Tuni-in ah gamnuam mahmah a tung Zomi kong it u le naute, ei khang Hi ciang ci mai ni, lungkim huai hi. I tate khang ding tuni-in ah khatvei mitsuansa in ah i nupa nuntakna panin ah kisit kik ding hi hang, kisit kik ding hi hang. I tate, i tate Pasian tawh i meihset ding kisam, ka sa mahmah hi. I tate in Pasian thu thei kei a ci ka hi kei hi. In ah i tate tawh i kithuah hun tom mahmah hi a, a pualamah pilna sinna uh ah, a vaksuk a vaktohna uh ah, a mit uh ah a muh, a khut uh ah a lawn theih a hoih lo i nuntakna lam hong pialsak ding tampi tak om ahih manin ah, tuate sungah i tate ei makaih zawh ding hi lo hi. Pasian mah apin Pasian tawh meihset ding hi hang. Mun tampi ah gen khin ing, a za khin zong om nuteh. Internet a ka sim lai pen thupi sa mahmah in ah, la lungkhamhuai peuhmah in ah, hih lam khawngah zong a piangpiang ta thu ahih manin ah tua pulak nuam ing. A lawmnu si dingin ah zato ah zato lum. A lawmpan a gei-ah ngak ngiungeu in ah a sih ding bek a ngak hi ta. Tua laitakin ah a zi in ah, "U aw, hong neh phei dih in, kong gen nop thu om hi," ci. A lawmpan neh phei in ah, "Bang hiam?" "U aw, kong thum nop om hi, hong thum ding hing. Khatna, na thalawhsa, na neihsa sum tampi tak la sim, la sim, la sim in ah ka lawm ngaihpa ka piapia hi. Hong maisak in, u aw." Khum peuhmah ai ve kam pen. Ai a thu pen khauh peuhmah ai ve. Ai na. Nupa kikalah ei mi sungah a pian nai lo hang i kim e pam ah tampi tak a piang ta hi. Ei sungah zong i kongbiang hong kiukiu ta hi danten. Na neihsa tampi tak gu in ah ka lawm ngaihpa ka pia hi, hong maisak in. A lawmpan, A nihna, na neihsa kham le ngunte na bizu sung panin ah la sim in ah na sanggamnu bek sungah ama guh bangin ka koih a, tua hangin no unau deihtak kitawng in ah naupangte nih pen inn pan na hawlkhiat pen ama lak hi lo hi. Keima lak ka koihsak, no unau kitawngin a ni inn pan taikhia leh ka ut mana keima sep hi. U aw, hong maisak in. Kam bel khum taktak ahi. Ahi hang a sunga pen guh mahmah ahi ve, guh mahmah. Papi pawl, i maisak diam o, meeting khat bawl phot leng hoih ve. Papi pawl, maisak ing hia, maisak ing cite khut lam dih o leh. Maisak ding. Kei bek maw leh, hua khat in hong huh ei nuam ing ei. Kei bek ding a kisa leh. Hia, Pa Pum zong. A laisai. A maisak ding bel, ei tuiphum pawl hi teh lel hang ei. I lawmten lamto kei lo ahih teh maw. Tuiphumte pen a tamzaw thukimna kici liailiai in a, a hoih loh lam a puk liailiai. Cia ci dan lam dan. Sia Kam Khua Thang in a, ei tuiphum pawl bel a tamzaw kicin, a tamzaw hai hi ciang a, a hai lam a kipukpuk hi va ci dan a. Maisak lo ding a ci lam pian tam hi ve. In a, tua leh a lawmpa in a, hong maisak mah ing ei ci. Bil thupi peuhmah hi pa, tapidaw khat hi dih ei. Tapidaw mahmah khat hi dih ei ve. Bei nai lo, a thumna om lai. A thumna ciangah pen bang hiam cih leh, tu laitaka i neih i tapa pen, nuai leh, tu laitaka i neih i tapa pen nang tawh ka neih hi lo hi. Hua ka lawm ngaihpa tawh ka neih hi. U aw, ka mawhna hong maisak in. Surrender hi bek bilbel ai ve. A hiang A thu pen khauh pai peuhmah hi. Ei khang bek hi nawn lo. Next generation ding tawh thu kigen hi ta hi ve maw, kisut hi ta. Ka laisai, dena khut lam lote mel lam kei buang nu ci ei tua bel. Dena ciang kei bang a maisak zo kai ve. Bang i cih tam aw? Pawlpi meeting mah, church council mah sap zel kul ve hi vai zong khauh pai ei. A lawmpan bang ci dawn hiam cih leh, hih khempeuh ka theihsa hi, nong pulak ma-in ah, mawhmaisakna nong nget ma-in ah ka theihsa hi. Tua ahih manin ah nang pen a si dinga guza kong piak hi ci ei. A laisai. A si nai ta ve ua no pawl. A si mang ding nai ta ve dente. Guza dawn a maw. Tua pen pasalte piak hi ta ngial lai ve. Lungkhamhuai peuhmah i tapidaw nuntakna. Pasian tawh nupa banga i om ding hong haza dawimangpa nasepna pen zingsang i thawh ma in hong tung khin, i annekna hong tutpih, zingvai i hawmna hong tutpih, hong gelpih in ah Pasian tawh i kigamlat theihtheih nadingin ah dawimangpa in ah nupa kikal ah kimuhdah theih nading a tuamtuam tawh i nisim nuntakna hong dawt, hong dawt, hong zet, hong zet in ah ki-it mahmah nupa ding kim lai hong kitawngsak, guza hong kipiasak, ankuang hong umkhawmsak lo, hong kitawngsaksak tuni-in ah Satan nasepna, dawimangpa nasepna pen tuni-in ah Jesu min tawh i hepkhiat kul hi. Halleluiah. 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 A taktakin ci leng nupa khawng khat veivei i kisel gamgam hang kimudah het lo sam hi. Ahi hang ki-itpi mah kisel gawp thei hi. Kei bang a lungtom pawl in i tun tom hi mi mai ciam aw, lupuh seihtu ci ahi ve. Tua hi na lupuh seihtu. Kei bel man lele ka lung a tom lel, kei tom lel ka cia phamawh sa lo. Pawlkhat sang zeza in ah a lungtom mahmahte bel a bunggu lamah tunhuai ahi ve. Kisai hiau kei sam hi mate. Lupuh seihtu cin tua khat lusi seihpuh om ahi ve. Tuate bel muh thadah mahmah hi. Ei pawl bel kilawm lel e maw. Kilawm lel. Tom ih cia lungtom. Ka lawmnu bang tawh ka kitot khak cianga, pastor khawng hi a, i sung pan a hoih lo lo kammal khawng hong suak ziahziah e maw. I ko nading khawng, a heh theihtheih nading kammal khawng a lomlom a, mate phauhte hang pai ahi ve. Let li le zong san nop deuh lai. Phauhte hang pai ziahziah lel, kap phei datdat ke. Numeite zong dawi dek lo. Numeite zong dawi dek. Siap Jem Pau Pu in ah tindan hong piak lai in ah bang ci hiam cih leh, numeite pen kam tawh zawh sawm ken hong ci ahi ve. Kei tindan hong pia ngei a siapan maw. Bang, amau pen bang tawh kibang hiam cih leh, numeite pen bom tawh kibang hi ci. Bom cih pen i kawngkhawh kipua hi ve, galkapte bang kawngkhawh pua lel in ah, a paipaina a pai hi lel in ah, bangmah ci kha kei pua leh cikmah hun a ging ngei lo, kitam ngei lo. Ahi hang, hua a khauno khat, a khauno khat pen dok khe ciau le pen kitam din kuamah zah lo phau hi lel ahi ve. Nang zong si ding, kei zong si ding hi lel ahi ve. Tua ciangah numeite pen i dop siam mahmah kei, innkuan sung khaw lenglam hangin i laitak khaw phau ci, kitam theihna, kimaizum mahmah thei ci. Tua ciang numeite pen papite in amau zak loh kalin maw, papi teng kigen sim pak le i zite pen dawm mahmah peuh le cikmah hun a puak kham ngei lo hi ci se ahi maw. Tua ciang nupite zak loh kalin papite i zite pen kam tawh zawh sawm lo ding. A thu a om hi diah le hang saksak lel in om hi diah lel in. Diah ahi maw. Tua khong zong tua maw, kha thusim khat ahi ve. Tua nupa hong nuam peuh le a na khempeuh hong nuam hi lel e maw. Ei nupa i nopna le innkuan sung nuam. Innkuan sung hong nopna le i pawlpite in hong hamphatpih hi lel ahi ve. Khantoh nading. Ei, khantoh nading ahi ve tua pen. Papi khat pen Sia Pau Pu tentan kah kha lo hi dih ven. A lawmnu tawh kitawng. A lawmnu tawh kitawng in na kheh lo thai cianga, ko kan sau pau bel, tuate pawl a bel sinpi peuhmah hi ve, pau vang lak leng maw. A lawmpa na kheh lo thai cia, hong dawngdawng ken pheiphai, na ngawng tum kua suah ding kai. Na kheh lo thai cia. A lawmnu na tua pen, nang a 11 suah ding ka hi ve ci lai. Kam tawh zawh sawm lo ding e maw. Tua khawng gilo toto le numeite pen hong zo den dih le lai. A cianga papi khat leuleu inah a lawmnu kiangah bang khat ngaihsunsun pen thei vat lo ahih cianga, a lawmnu kiangah, Niang Bawi, tua na thei na? A dot le a lawmnu na thei, thei hen lo. Tua lawmlawm thei lo na khai na cia ci. A lawmnu ko phei ko vai ve ta le. A lawmnu ka piltak nang tawh ka kiteng mah dia ci san le lai ve. Numeite peuhmah mate innkuan sungah nupa kikalah i zite peuhmah kam tawh zawh sawm lo ding hi a ngei. Tua pen tuni papite nung nipi a le song sang peuhmah maw. Innkuan sung nop nading hi lel hi. Laibu a ki-at khatah bang ci hiam cih leh, nupa a kitot naknak le pen khawl ding baih lo hi ci ai ve. Leitung mit tawh en leng a khawl nunung, a pau nunung penpen a zo dan tawh kibang hi ci ai a, a taktakinah mawh kei taleh, khial kei taleh a khawl masa pen a zo hi ci. Halleluiah. Halleluiah. I Lai Siangtho simna thungente zong tua bangmah ahi ve. Khat pa pen talgega, kei mimanpa hing, mihoihpa hing. No kal khata ni bangzah an tang nai uh a? Tang lo hi lai. A tangte ni bangzah tang nai uh a? Sun lang. Tua pen a den cianga a lim mahmah kihuan hi lai. Aina a lim mahmah kihuan. Budget bang kipia kei le kiheh ngam dih lai. An tang thungente sunsiah ding budget bangzah hi zen ahi ve. Nak thupi lua hi ven. En tua pen a hat mahmah i cihten kal khatah ni khat a kitang ahi aw. Hih Pharisee pan ni bangzah tang ahi a kal khatah? Ni nih. Ne ngiat lo. Biakinn sung khawng bek ei amau tawh lamka bom khawngah khuam khawng leh nunah mi muh dinga om kei kai se. A kidiksak ngiat, a kipilsak ngiat, thuman lua kisa, mi tawh zong mawh lo, zong huaiham lo, sawmah khat man taka a piate uh hi. Kal khatah ni nih a na tang ngeungeute hoih a kisa mahmah hi. Thungen kawmsa a heuhuai dan pen a pa ma siahdongpa sui phei se ai ve, ka pa ma pate dan hi lo hi ci se lai. Kitangsak, kimansak. A gei-a pa pen zong vandak ngam lo. A awm hum inah niam khiukheu sa, Topa, kei mimawhpa hing. Mi na thuman lopi inah tampipi ka laksak hi. Ka mawhna hong maisak in Topa. Amen cin ciah khialkhial ahi ve. Topa Jesuh a thukhupna ah hih tagel sungah Farisai pa pen amen cia cia au au hang salom lo hi ci ahi ve. Hih pan pen makai muanhuai a kibat hang ci le sat en leng a muanhuai mahmah. Upa bang tel leng a piakhuai pahte pawl ahi ve. Aina a hiang Pasian muhna salom lo hi. A nuntakna salom lo. A sungah a kawi ling misuih pheina khawng a sungah kidim ahih maninah a nuntakna pen Pasian tawh kilem lo sa inn lam a zuan hi. A khatpa a dak ngam lo pa pen Pasian tawh kilem sa inah inn lam zuan hi cih pen Topa kammal sungah om ahih maninah tuninah tua thusim tawh inn lam i zuat ngeingei ahih leh, tua thusim tawh inn lam i zuat ngeingei ahih leh innkuan nuntakna pen nidang sang hong nopzaw ding hi. Pate ni kibawl zel ei, nute ni kibawl zel ei, inntung le kitawng zel. Om thei hi ei. A kitawng lo kitam mahmah nidanginah. Pate ni khawng an limlim kipia, tui limlim kipia, kipi bawl mahmah. Nitak nitum a i pate nah hong ban sat mang cih khawng om thei ahi maw? Aina kitawng vanglak le. Tuninah i nupa nuntakna koi bang i hiam? I nupa a nuntakna a nop ding, tua paninah hong kipan dingah i innkuanah i pawlpi ah hong hi thei pan ding hi. Tua ciang ken thu ka gen tak cianga innkuan thu tam gen thei kai ve. Tua hi-in ah vaitunzu khumsak leng tua zong thupi mahmah hi. Aina vaitunzu khum cih takte, zutung khawng bawl in khumsak mahmah ding hi tuan lo ahi aw. Sum la bei lo. Na lawmpa vai hong ciah lengleng, mawtaw tung pan hong tuak, inn sung hong lut ma, "Aw, u nang tung ta maw?" Tua hi lel ve aw. Pasalte hong kipalsalsak giam ngam hang tua tua a tui dekdek hi lailai ve. Numeite thusim khat hong hilh ning ei. Nupite. Tuate pasalte zong hih khawngah numei pasal ci om lo ve. Numeite zong lo kuan, pasalte zong lo kuan. I tun hun, i tun hun hi lel lai ve. Tua cianga ei inn ah, inn ngak inn ah i lawmnute khawng vai hong ciahte zong inn kong mah, "Lawm nang ciah ta maw, na gim hiam?" Vaitunzu khum ding thupi hi. I zamun ngel kei ding maw, khat veng gen kik leng. Papi khat lo kuan in ah singtawn pua ci se ve aw. Sun thapai na sem, na sem in a ciah tak cianga bang le bang le ka ciah kawm in ah, singtawn khat pua le inn ah, an huan khat huan nih sing cih ding in ah hoih tuamte de ci-in ah sing tan in ah a liang a pua. Aia, sun thapai gim peuhmah ahih cianga a lungsim sungah ngaihsun kawmkawm in ah inn ka tun takteh ka zi ka tate in ah hong dawn kei peuhmah le hong muak kei peuhmah le bel kei bel emsa kai ve maw. Gim kisa lua ahih cianga singtawn puakte hong ciah lenlen, hong ciah lenlen pen inn a tun tak cianga a zi pen a nak pil lua khat ahi ve le. Tua bang zi na deih uh hiam? Na vate cancel ding ci lai kei maw? Kibawl pha ding, kipuah pha ding pa ahi ve. A lawmpa singpua ciah lenlen a muh takteh a lawmnu in ah inn kong a delh phei le, "U zezen, singpua kul lo lua hi ven, nang sun thapai a na sem ci-in ah gim mahmah den na guak takin ciah hiauhiau le le ci dong hi lua hi ven, nang sing tum pipi hong pua lai maw?" ci le. Nak nuam lo ta ci a pa mah pai. Put ci khek hi in ah ka satna tum khat om lai va pua lai ning ci pai kik ci se ve. Tua pen, sum a lei kul lo hi. Nupa kikal ah innkuan nuntakna tua bangmah hi. I tate vai hong ciahteh nu le pa inn pan muak ngiat a inn mai-ah, "Aw bawi nang tung ta maw?" Tua pen Mangkangte bangin ah hih lam no khualamte in ah ci ni ei. Ko lam pen tam theih nai khol kei uh, no khualamte in ah. Tua i tate khawng hong ciah takteh hopih pongmawk ding hi lo hi ci ahi ve. Hopih dingin ah amau mah en tektek ding hi ci ahi ve. Ei bel khat veve hua lamate khawng hopih. Tua dante pawl, no gamah kingah lo ahi ve. Na no sa do le zong en gega ding. Hi se ve, maitang mah kisal lile ding maw. Tua pen thupi mahmah hi. Nupa nuntakna hong nop naknak a le innkuan sungah pen. Amate Topa Jesu pen Isaiah in a genna amah pen lamdang thulakpa hi. Vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna, kilemna a cih pen hua biakinn khawngah kilem bek hi lo ahi aw. Ei pawl bek biakinn khawng kilem in ah, dam maw, dam maw, ci-in a pualam tun sah ciangah kigal, i pau ding bang kithei pha lo zen in ah. Mate, inn tungte khawng le i pawlpite hiangah dawm tuan lo cihte pawl. Biakinn sung bekah kilemna ding hi lo in ah, i omna khempeuh ah lungdamna, maitaina i theih nading pen i inn sung pan i pat ngiat ding hi. Halleluiah. Ko pastorte bang a thupi diakdiak ah ci ni. Ko pastorte bang pen pulpit tung khawnga Nipi ni hun zang ding khawng cianga biakinn i pai ma deuh khawngah inn sungah ai keuh khat om thei hi. Nupa kikal khawh thupi het lo khat kisel khat cauh leng pen mei pen sapian in ah i maitai nawn la mi khan i cih ke hanga maw i mai khawng i ha khawng i dawksak ke hanga i lungsim khat suakta nawn lo. Tua ciangah pastorte khawng pen simma taka i siate khawng pulpit tungah hong din liuleu theihna uh pen a inn uh a zite uh a thupit man hi. Halleluiah. Amen. Upate khawng suakta taka i khawngah thu a gen theihna uh, thu a zaksak theihna uh pen a inn ah a zi thupi kei leh thu a gen hang nopsa lo ding hi. Kitawngsa nang pai peuhmah ve uh a ngah lo, ngah lo. Aina hihte pen i pawlpi I cidam nading i innkuan sung pan mah inah pan ngiat ding hi hang. Tua ahih maninah nang zong biakinn pai cina, na zi zong biakinn pai a, i tate zong biakinn pai a, i upapa zong biakinn pai a, i siate zong biakinn pai inah, biakinn ah Pasian pahtawi dinah, Pasian bia dinah i pai laitakinah tuninah i ciah lamte i bangci ciah hiam cih hih siahdongpa le Farisee pa i biakinn zuana a thungetna tungtawninah denteh ei bangci bangin i ciah diam? Ei bangci banginah inn lam i zuan tam aw cih pen lungngai kawminah tuni i zak thu tampi tak om khin ahih maninah tua teng ngaihsun kawmin i innkuan sung pan pan ni. Pasian Kha in inn pan hong mat ciang a pualamah hong nuam dinga, tua inah i pawlpi khantohna, i pawlpi khantohna hong pianginah tua inah hih zah a mission na i sepzawhna pen i innkuan sungah i nupa i cidamna paninah hong kipan a gah Pasian nasepnate hi. Mailamah a tam semsem gah a, Pasian adingin a na lian semsem ah ma a pang zo dinginah pawlpi bup, i minam bup, i biak Pasian in a thakin thupha hong pia inah hong makaih lai ta hen. Lungdam mahmah hi. I genna khempeuh i tanciat ahi i biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam ei. Thumanpha tampi za ahih manah Topan i zak banginah a nuntakpih ding thupha hong piaksak ta hen. Tuninah ute naute, media sum donna pen tutungin neisak lo, nei lo ding a, i zinmangte adinginah sun an tun ding hi hang. Bang hiam cihleh Pasian in tunin nang le kei i zinmangte adingin hih tak hong puak hi. I nuntakna ah India i om zongin, Kawlgam ah i om zongin, i sumte pen, i neihsate pen khang thei lo a, hih takah a zah tultulin khang mawk ahih maninah tuni-in na lungsim na ngaihsun inla, i zinmangte tuninah zin li nei hi hang maw? Pasian hong puak hi. Tua maninah amaute adinginah sun an tun ding hi hang. A innkuanpihte uh ading ahi zongin, amau nuntakna ahi zonginah a kalsuanpih dingun na lungsim na khensat in. Hih banga thupha i bawl theihna pen Pasian hong piak thupha hi cinah tunin a hoih lamin la ding hi hang. A hoih zong ahi pah hi. I pawlpi in tuninah zinmang i neihte i huh theihna pen, i panpih theihna pen hi a, i vekin kigawminah huh in panpih ding hi hang. Amaute eite inah a huhte ding hi hang. I dinmun Pasian eite tua dingin hong koih hi cinah na lungsimah na ngaihsun inla, na lungsimah na khensat in. Mailam hong paisuak pah leu cin. Hih sumpi don khit tak cianginah drama Evan Lalpu le a lawmte tung paninah mu ding hi hang. Ka gen mah banginah tuni-in nang sun an na tunna pen, nang i mite, i makaite, i zinmangte sun an na tunna pen nang ading hi a, na innkuan ading hi a, i misate ading hi, Zomite ading hi baninah tuni-in hih bang dinmuna a pia thei dinga i om pen i lungdam mahmah hi cinah lungdamna tawh pia lai ding hi hang cih zong hong gen phapha nuam ing. Thungetna nei ni. Topa Pasian, tunin thu tampi, thu le la tampi ka za uh hi. Thu manpha tampi ka za uh hi. La manpha tampi ka za uh hi. Lungdamin na min kong phat hi Topa. Tu laitakin Topa ka mi ka sate uh, kote hong makai a madawk, Pa Pasian nangma sungah na ka sepkhoppih uh na tate, na mizatte ahi zongin, ka minam makaite uh ahi zongin Topa ka omkhop laitakun, kote in bangmah hih theih tuan kei ung Topa, ahi zongin nangmah mah enin, na maitang enin Topa sun an tun ding ka hih manun, Pa Pasian, hih bangin sun an a tun thei ding dinmun a hong koih Pasian na tungah lungdam kong ko uh hi. Ka piakkhiate uh thupha hong hisak ta in. Mimal adingin thupha hong hisak ta in. Ka mi ka sa adingin thupha hong hisak ta in. Zomite mailam adingin thupha hong hisak ta in. Lungdamin Jesu min tawh na khut ah kong ap uh Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. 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 Wow, wow, wow. Amen, amen. Topa nasep lamdangte le Topa in bangci dan dingin hong deih hiam cih themkhat a sawt lo minute 30 tang hong en pak ni maw? Amen. Inah tuni inah a masa inah eite tawh hih ei biakinn ah lai-a tumna i mu ngei a guai. Lai-a hong tumsak ngiat ding inah sanggampa Robert le Sen ngam ngiat pana hong pai violin hong tumsak ding inah sanggampa Yaung pen ei biakinn ah Topa pahtawina tua teng tumsak ngiat ding uh hi. Today, I would like to welcome Brother Robert and Brother Yaung. Thank you very much. You come in here, and we do appreciate your volunteer to be coming here play for our church and for the kingdom of God. And also I want to invite, please come up here and get ready for the background music. Thank you very much. Khutbetna tawh muak ziahziah nei guai.